Silolo. Tega je mula botting anggota? Niga je botting e? Kada ko iya na papikkiri kaja sappo e. Iya na papikkiri kaja sappo e. Larasi asekku mana kata. Larasi asekku mana kata roki ku. Itu siapa pikkiri kade? Botting itu mana kamate na momo. Nah, jadi sebelum nonton channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya kalian tidak babi-babi. Bapak dan Ibu yang sama berbahagia, perasaan dan hati kita satu dalam saat ini, tetapi kita sepakat bahwa merekalah pemilik kesempurnaan, pemilik kebahagiaan, pemilik keindahan pada siang hari ini. Dan semoga itu akan berlanjut hingga akhirnya nantinya. Bapak dan Ibu yang sama berbahagia, nanda kita akan mengarungi bahtera rumah tangganya dalam kegelapan, dalam badai. Tentu banyak mereka temui. Mereka butuh nasihat. Assalamualaikum. Mereka butuh arahan dari kita semua. Untuk itu, mari Bapak dan Ibu sekalian, kita dengarkan nasihat perkawinan yang akan disampaikan oleh Bapak Doktor Muhammad Fadli, M.Pd. Kepada Bapak Ustaz, kami persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم الزنا، الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Pangeran Raja Sahari dan Ratu Sahari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta para hadirin hadirat jamaah walimatul urs yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini, laoni mai mattampa barakka, manginri pammase maddarari ininnawa. Mamuarei asani-asanna barakka'na appabbottingengnge ri lalenna iyawe essoe, natallei massanrang mallebbang degaga masangadi. Salewangengngi lao ri sininna to mapparentata, sirujuk-rujukeng idi pabbanuae pakkampongnge, tennapodoha tabbukkai parakusenna anak dara campeddae. Amin. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah pemimpin karismatik, kepala rumah tangga yang paling teladan sepanjang sejarah peradaban manusia. Hadirin kaum muslimin jamaah walimatul urs yang dimuliakan Allah. Kaum muslimin rahimakumullah. Sabar ki Budi, menunggu sebentar. De'to matu umetta mabbicara. Halo. Toni bicaraku pada tuh. Saya ulangi, Pak Bu, hari ini yang paling bahagia adalah kedua orang tuanya mempelai karena mampu menyaksikan anaknya yang lahir hari ini yang kedua kalinya. Kelahirannya yang pertama adalah kelahiran al-jasmaniyah, al-wiladatul jasmaniyah, lahir kira-kira 20 tahun lebih dari perut ibunya, diterima, dipelihara sebagai amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hari ini, adindaku yang perempuan dan laki-laki sebagai suaminya di sampingnya, Anda hari ini menerima beliau sebagai amanah dari Allah dan amanah dari orang tuanya. Anda bina, Anda pelihara, Anda didik, dan Anda bimbing. Jadi, Ndi, upaseki tu, Di, de'gaga hakmu leppa-leppa i benemu. De'gaga hakmu kesi untuk senantiasa menyakiti perasaannya. Kenapa? Semua kewajiban, tanggung jawab orang tuanya sudah diserahkan sepenuhnya kepada engkau sebagai pemimpin rumah tangganya. Kaum muslimin jamaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upasengi, Pak, to purae botting, termasuk botting parue ilalenna iyawe essoe. Makkeda aga memang niatmu melo mabbene, aga memang niatmu melo mallakkai. Perbaiki niatmu dulu di dalam. Innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu itu tergantung dari niatnya. Amal perbuatan itu tergantung dari niat. Engka tau melo mabbene aga natiro kecantikannya perempuan, Pak. Melo napubene anak makkunrainna tauwe, niatnya semata-mata karena cantikna, gellona, kanja'na. Makkedai kalloloe kampokku, engka anak dara ko Bojo, duppa mata macenningngi, nasanreki nawa-nawa, passengereng cappa'na, begitu cantiknya itu, Pak, cewek. Tapi kalau itu sebagai tujuan utama untuk membangun rumah tangga, au, engka nengka wettu matu, Pak, kecewaki. Magai, kecantikan itu akan pudar sesuai dengan kondisi zaman yang ada. Kulitnya dulu yang begitu kencang, lebih halus daripada kain sutra. Senyumnya lebih manis daripada madu. Giginya teratur seperti biji jagung. Tapi kalau sudah tua, matoani, sippo-sippo di isinna. Kalau itu tujuannya membangun rumah tangga karena cantik, maka engka nengka wettu matu mappoji balo lipa mitu matu oranewe. Iyanatu namega selingkuh, Pak, oroane. Magi cantikna mi makkunraiye melo napubene. Yang kedua, engka tau mappabbene aga natiro, Pak, waramparanna mi makkunraiye. Makkoto idi, oh, makkunraiye. Meloi mallakkai nasaba waramparanna mi oranewe. De'na cedde tau melo pubene anak makkunrainna tauwe. Aga natiro harta kekayaan. Lele sappa anak makkunrai siddi-siddi, maloa galunna, maloa pangempanna, maloa dare'na, pallasa-lasanni ambo'na, pallasa-lasanni indona. 2 taung napubene anakna tauwe, engka mana narekeng, makkeda sitaung nakennani gula matoakku, nakennani stroke matoa makkunraikku, 3 taung, 2 taung kubene, ya maneng tawaku manengngi ro manae. Aga naseng Nabitta, siapa yang membangun rumah tangga seperti ini, lam yazid illa dzillah, tidak ada yang dia dapatkan kecuali kehinaan yang luar biasa di muka bumi ini. Matunaki, Pak, matunaki. Kemudian selanjutnya kepada adindaku, utaneki madeceng di, tapuji mua beneta? Jadi tapoji mo lakketta. Alhamdulillah. Kenapa saya tanya seperti ini, Pak? Karena di dalam niatnya harus lurus, niatnya harus bersih. Upaseki, Ndi, baja sangadie, karena singkat, Pak, di. Baja sangadie, Ndi. Loammaki matu bolana matoatta, idi oranewe. Idi makkunrai loki bolana matoatta. Aja lalo jolo tatajengngi aleta netteri keluargana lakkemu. Iko je yolo senyum. Iko yolo melo majjama tauwe. Apa engka toje tu tau mabbene, benena mi napuji, tapi keluargana benena sombong. Keluargana benena de najampangi. Pada tonia di dalamna aya'e makkeda, "Anisykur li wa liwalidaika." Syukuri Allah, tapi jangan lupakan pengorbanan dan jasa orang tuamu. Engka tau, Pak, pura mabbene, tomatoanna mi nahargai, tapi matoanna de nahargai. Engka tau pole tomatoanna, ibunya, orang tuanya, "Oh, bapakna, lo magatti melli galuru, lo magatti melli kopi." Engka ambo pole. Tapi kalau mertuanya datang, matti mussu tappana. Matti mussu tappana, makkireng-kireng, "Engka si ambo'mu, engka si indo'mu, melo si millau dui." Padahal belum tentu, Pak. Anakna je tauwe. Anakna tauwe. Ini yang banyak, Pak, di masyarakat. Dia baja sangadie lo ko bolana matoammu. Pole ko Pare-Pare lo bojo, iko yolo melo majjama keluargana. Iko yolo mewe senyum. Yang kedua, Pak, baja sangadie, Ndi, menre-enre ammai dallemu. Sogino, engkana bolamu, engkana otomu. Aja lalo nonroiko kesombong. Aja lalo nonroiko kesombongan. Akhirnya tuli meloki mamonro ri onrong mariase. Selalu mau berada di tempat paling atas, tapi de'pa narapi wettunna, engka nengka wettu matu napasempukko Puang Allah Ta'ala. Allah akan menghinakan kamu sehina-hinanya. Magai? De'pa narapi wettunna, sombong. Kaum muslimin, jamaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir yang saya ingin sampaikan kepada adindaku berdua, Ndi, purana tu nanri nikah, malam pertama pada pertempuran nanti malam. Oh, micawa, micawa pengalaman. Aja lalo, Ndi, muanre sibawa setangnge. Aja muammaling-maling, aja makkujangeng, jaji tu matu anak ujangeng. Jaji tu matu anak massipa setang. Pakanjari jolo jennemu, Ndi. Tama ku ri kamarae sebelum gessa benemu. Sempajang dua rakaat mupatettu sibawa ko benemu. Niat berdoa dan bertempur pada saat nakenna ko nyameng, Ndi. Ello doangko. Apa iya wettukku massikola ko pesantren di DI. Ettana nappa guru kuro. Makkeda iye mubaca, Ndi, ah. Iye mubaca na, Allahumma jannibna syaitan, wa jannibna syaitan ma razaqtana. Rabbi habli minas salihin. Dibaca maneng, dibaca-bacae. Tapi sisenna sangoloanna kasi beneku, wallupi bacana. Rabbana mani baca. Ajanni wallupi bacana. Mamakku memeng ha. Pura tamaki ri kamarae. Assalamualaikum ya Baba Rahma. Apa engka tu setangnge, Pak? Idi makkunraie tabali laleng kamara. Makkeda, "Waalaikumsalam ya Sayyidal Amin." Magi? Supaya ero oroanewe merasa berwibawa di depan istri, merasa terhormat di depan suaminya, dan perempuan dihargai oleh suami. Kemudian selanjutnya, sebagai kesimpulan, Pak, nikah pada kesempatan berbahagia ini, di dalam rumah tangga itu ada namanya mukafaatun, persesuaian paham antara laki-laki dan perempuan. Dua kepala yang mau disatukan visi misinya, Pak. Dua keluarga yang berbeda latar belakang, satu di Parepare, satu di Bojo, dan dipertemukan dalam rumah tangga. Engka siddi, makkeda lakkenna, "Saya mau beli kulkas," makkeda benena, "Lemari Jepara saya mau beli," mallaga si. Harus disatukan, Pak. Upaseki idi botting oranewe sibawa makkunrai anrikku, akkoki manyameng kininnawae itaro atitta. Makku memeng sa rumah tangga. Akko loki palanro makkeda ero Ustaz Fadli ro, dero nengka nallaga-laga benena, mabbelle tu tauwe. Dalam rumah tangga ada percekcokan, tapi usahakan kita dahulukan kedewasaan, kesabaran, dan keikhlasan. Tabayangkan, Pak, mappangewaki ko ele'i, cabolo lalo benemu ko rawengngi. Insya Allah, botting paro ko pura isa matu. Engka tau mallage ele, de nasewana tangasso, lettu baja sibombe mopi. La ilaha illallah, pekko carana elo bahagia rumah tanggae, Pak. As-sakinah, kebahagiaan, ketenteraman, Pak, yang kita mau bangun. Ni puraki massempajang subuh, tabaca, "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim." Botting paruki. Amo tane botting parue, botting longi tabaca toi. Pura massempajang isa magi, tannapodo mallongi-longi dalle'mu, Ndi. Siallamperekko. Magai, ya Rahman ya Rahim. Minimal 70 kali kita baca sudah salat subuh. Tapi narekko iyaro makkunraiye de namukafaah, tidak sesuai antara pemahamannya suaminya. Contoh, 2 juta gajinna lakkemmu, iko ke loppa ko juta. Syukuri, Pak, 2 juta gajinna lakkemmu, tapi kamu perempuan kedo 4 ko juta, pekko carana melo sakinah. Tangana sakinah, sakinah. Ya Rahman, ya Rahim. Minrenni kadera Jepara, minrenni lemari, minrenni gorden, minreng matanyana, ya Rahman, ya Rahim, minreng maneng Rahim. Tanana, bagaimana kita mau membangun rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah? Sebelum saya tutup, Pak, engka pasekku tundikku idi, ya, engka pasekku ku idi, baja sangadie, narekko naonroino dalle, aja lalo mallupewi jasa-jasana duae to pajajiang. Yang kedua, baja sangadie ndi, narekko meloko makanja dalle'mu, makanja assalemperemmu, pappada-pada manengngi tauwe. Aja mupitte'i melo'e mewada, aja mupitte melo'e majjama, aja mupitte'i makkeda sijinnami beneku iyero, tanne sijikku dan sebagainya. Saya kira demikian, masih banyak yang saya mau sampaikan pada kesempatan ini, tetapi karena teringat dengan waktu, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma. Mari kita semua doakan kedua mempelai, mudah-mudahan pada perjalanan memadingi rumah tangganya mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت بين آدم وحواء، كما ألفت بين محمد وخديجة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak dan Ibu satu. Itu kanja'na ko to botting paru, karena kita kalau sudah mengalami yang namanya kehidupan di dalam rumah tangga, mega tuh perjalanannya luar biasa, apalagi yang namanya malam pertama. Ya, wingarang ladde ro Deng Aji wettukku malam pertama sibawa Pak Tau, liwe sessaku kasi. Onro sessaku wettukku botting paru, tabayangkanni cedde tette 1 wenni bosi-bosi toni, lempa toni, engka toni matuakku de napaja mewaka maccarita. Matuakku liwe nyamenna, iya liwe sessaku. Terpaksa tudang-tudang aku monri na posi bola melo dokko Puang Allah Taala kadaka, "Oh Puang, to podo mate mana lampue." Woi, apa yang terjadi? Mate lampue? Mate tongengi lampue. Ukokkongi pata tama ilala kamarae. De upaja makapesa, makapesa. Woi, makapesa no? Iya, kadaka magi jai anakku nalisu malolo de gaga isinna. Apa yang terjadi? Allah, sekalina tuo lampue. Boy, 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 boy. Matuakku lo, Pak. Mani tungura. Makanya itu Pak Ustaz Sona aja lalo mamali-mali ko meko maka kau sama bini. Jadi? Makanjari perasaanmu, makanjari ledana nyawamu. Yang weddingngi abbirisella ko akke seratu. Apa iya motor biasa tiga semester. Iya, sih. Maka kau tepung ngeri-ngeri to kasih dunia. Magi Dores, magi. Waktu malam pertama. Aku mau paling gue corona aku, goreng pamu dalam kamar air. Iya. Pesawat M150 mau mendarat. Wih, wih. Pamu dalam kamar air. Kada mohon maaf, landasan becek. Batto dah. Kamana gitu di pengalaman tak ku. Iya. Botting paru. Jadi, tanya apa tuh Ridwan? Magai. Ya, kau macarita soal botting paru itu silessureng. Ya, iya, itu ya, madari kayak dia menyamang nyawaku kau itu di situ mana kau. Kenapa saya katakan begitu, Bondres? Iya. Nasaba akka dua ka mabbene tuli gagal ka. Magai. Bene pertamaku 2 tahun masih ala dengan kau setir wasara. Magai. Pepe. Bene keduamu, bene keduamu. Mabbene kedua kasih. Ini luar biasa lagi loh, bro. Bayangkan di bene keduaku. Bo, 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 bo. Pamula kau tuh nama kursi pelaminan. 3 tahun masih bayi pamu tuli micawa si materu. Manakah? Compisi. Aci, itu sia bene keduaku. Pengalamanku tempona bene keduaku. Makkadaka, modern ini makkokkoe, kode saluran na upake. De na ugora, M150, M150, de na ugora. Aga pale? Lesi upake kode. Aga, aga. Kode saluran. Iya. Wah, gora kare tu makkada, "Mama, iya, isi pulsa, Ma." Iya. Mati emak nelal kamar makkada, "Mohon maaf, lagi lobet." Oke, jadi sini jadi. Iya, iya. Malam kedua nah. Gora sika, "Mama, iya, isi pulsa." Iya. Nakkada, "Mohon maaf, tidak ada jaringan." Tepana malam ketiga. Malam ketiga, Ci. Iya. Beno mate-mate. Iya, iya. Oleh nasi goreng. Makkada aga? Makkada, "Ayah, isi pulsa." Iya, iya. Mate kaya ilai salima, makkada ka, "Mohon maaf, sudah ganti kartu." Oke, Bunda Ros, kita hadirkan dulu seluruh vokalis kami. Iya, vokalis-vokalis kami akan hadir. Kita tampilkan para artis-artis kami dari Haikal Musik Party. Tentunya akan dikawal oleh para vokalis kami. Iya. Untuk membawakan beberapa buah lagu yang bernuansa. Oke, Bondores. Iya. Kita ucapkan juga kedua mempelai selamat berbahagia. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Ya, semoga berbahagia selalu dan insya Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan baik, alangkah senangnya kalau kita bernyanyi-nyanyi botting paru. Oke. Iya, labani, labani, labani. Oke. Ya, satu. Iya, ada naik, ada kasih toko, anu ya. Manyameng-nyameng di saat ini, kasih serre. Apa anak nanti sanreki? Sularana serre, Dores. Ah? Sularana. Oh, sularana serre. Ah, tettoko barani tengah. Tetto na jaji, masa nama bengkel. Alah. Aku itu nih rumah gede. Menang kamanana pada kau cobi. Tahu dia, tahu, tahu. Masa kayak anak kacu. Iya. Apa? Disuruh lisu. Apa mage? Pesangi nalaga unta yase. Ambo sojo. Eko makkiri doang, na anak yang. Nih, berarti itu dalle. Ternyata dalle na. Apa pale? Cilaka. Syukur, Uti. Oke, kita nikmati dulu botting rambak. Botting paru. Botting rambak, anu. Botting paru itu ngeri, asli botting paru. Botting rambak. Iya, iya, nana, aku nikah pasarunge. Rambak. Ati baru ini, ati baru ini. Angkat ini apa dia, sudah rala dan aku. Iko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, Pak. Di mana divisi, bagian divisi? Weh, mako, weh, mako memang dojana, dojana, pojok sini. Mama, mama lima ini. Masuk sepo. Ona oni. Sudah masuk apa sumpah. Iya. Poima deh. Iya. Subuh, subuh. Oh, mana subuh? Masuk apa sumpah, Kak? Iya. Alamak, dan ipo lo kaja lo wite pao. Ini sebenarnya perbakat deh. Ini dia, tiga. Limanna massampeang, atinna makkuladde. Limanna massampeang, ati mappuji ladde. Temmakaro cintana ri duae botting baru. Temmakaro cintana ri duae botting baru. Tea riaseng melo namaraja cintana. Tea riaseng melo namaraja cintana. Wajunna makabello, botting ramba, mappalo-palo kacoco. Botting ramba, wajunna makabello, botting ramba, mappalo-palo kacoco. Samanna anak datu tudang makalebbi'na. Samanna anak datu tudang makalebbi'na. Mappakeang sigera, pakeang ada ogi. Mappakeang sigera, pakeang ada ogi. Ipi Mustafa Bande. Botting ramba, wajunna makabello. Botting ramba, mappalo-palo kacoco. Botting ramba, wajunna makabello. Botting ramba, mappalo-palo kacoco. Samanna anak datu tudang makalebbi'na. Samanna anak datu tudang makalebbi'na. Mappakeang sigera, pakeang ada ogi. Mappakeang sigera, pakeang ada ogi. Beppa, beppa, beppa de gollana. Engka kalukunna, becce laung asenna. Beppa, beppa, beppa de. Beppa, beppa, beppa de olla. Engka kalukunna, becce lalu asenna. Beppa pada la momo. Idokko daun loka. Iyanaro yaseng dokko campur. Beppa, beppa, beppa de olla. Engka kalukunna, becce lalu asenna. Beppa mate, beppa mate, mate de, beppa mate, beppa mate. Weh. Beppa ho, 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 ho. Beppa. Bagi teppui bang lembaga. Wala sippo, wala sippo. Iyanaro yaseng laki kosong. Hei. Beppa, beppa, beppa de gollana. Engka kalukunna, becce lalu asenna. Beppa pada anummu, pada toju anukku. Sitongenna pada jadi, engka topa bulu-bulunna. Cucu pada jadi, pada anummu, pada to anukku, pada to anukku. Engka bulu-bulunna. Pagero de, pagero. Makkeda ko matanre ya soe. Agero, agero. Iyanaro yaseng putu cucu. Beppa, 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 beppa. Engka kalukunna, becce laung asenna. Beppa pada lopie, icukke pana jadi. Iyanaro yaseng. Masisi nyawa kecil, magai, magai, ngerangi buronconge, magai, magai. Wasai anggota yoko Makassar, iya mi buroncona na mate, magai, magai, na mate aja jadi kanco iya. Oh, panre buronco dua. Iya. Dena wajai. Dena wajai, kancoi. Iya, bukan sih. Itu eganna rupanna beppa sappo. Iya, iya. Tapi siddi bawa beppa iya pasoro ka sappo. Beppa aga? De' metona kawanrei. Beppa aga? Beppa palastik. Aci, iyaro yasengnge beppa apa masengareng metto? Pa iyaro ibu-ibu e. Iya. Tangassoi mabbeppa toi. Iya. Ele-kele mabbeppai. Iya. Wenni arewe mabbeppai. Iya. Wenni no ele beppai. Ya. Baik. Kita akan mendengarkan dulu. Kan beppa salah-salah. Aja murampi bangsanya. Gampang, gampang. Ite kere ya, ite kere di mana? Magai. Datu, datu gaga anak lima. Jempol maneng mi. Ridwan, Aga. Kita akan hadirkan dulu artis kita untuk Mago deh, mago. Mana teri, mana tuh anak teri. Mago. Mulai jaga. Oh, sorry. Mago. Kupi aja aja iku. Apa nih? Ya, kita hadirkan dulu beberapa penyanyi-penyanyi kami di siang ini. Ya, kita akan tampilkan dulu satu artis kita penyanyi. Ya, siapa lagi kena giliran? Ya, kita sambut dengan satu penampilan Mbak Cucan. Cucan, Cucan. Awas nak ya, kabar. Jadi kita di Bandara Hasanuddin, ya, menuju ke Tarakan. Ya. Aga naseng ke anu? Ya, naro makkutani pramugari ya. Makkeda. Kada pa angkat tu kopor tai monri. Tahu iro. Makkeda lalo si pramugari. Dimohon perhatian kepada seluruh penumpang agar pasang sabuk pengaman. Ya. Lupa sama turu ya. Nabi tidak kan ideng, tego, tego wasir ni kada kasir ni kuat lomu. Mana kata tu dengan putu nami monro. Matanre lagi ke dereci. Cinnaku, cinnaku satu sampai ke pani-panina. Ya, pede jolo ipamu. Dores. Aku makkoi modele nani. Nala de cedde to kai mana PB. Aci. Iya lalo ya kene na makoro bubeng, Ci. Ada je magalu. Ada di mana mak boleh mati tai ya. Ya tosi au panyamang-nyamang ilengi. Wapessangi lala kamarae. Asal mate si lupa kasih. Oke, kita nikmati dulu satu penampilan dari vokalis kami, Mbak Susan akan hadir di hadapan Anda dan selamat. Ya, setelah melewatkan waktu sholat duhur, kembali kami dari Haikal Musik Party melanjutkan acara hiburan. Dan baik, Pak Ridwan, ya, sebelum kita sambut dengan satu persatu rekan vokal-vokalis kami, kita, ya, tampilkan dulu. Kami percayakan kepada gitaris kami, Bung Herman, gitaris kami, yang tentunya akan melantunkan dengan beberapa tembang-tembang dari Soneta. Ya. Album dari kakak saya. Siapa? Roma. Roma. Allahu Akbar, Allah. Wih, masuk banyak bang ini sih, tahu. Allahu Akbar. Kayaknya nih, Ci, iko ga biasa ya, Bang, itu isuro ko to mampawe. Ampe to sapo iya maccaka bang, apa iya ko engka acara-acara mangaji, ya sisuro mangaji. Apa mai? Alhamdulillah iya tu ya. Onro jago mangaji, Dores. Iya, apa aja? Waktuku ipangaji sapo. Iya. Tanya patok. Boy, bayangkan ya waktuku mangaji, tadi 20 karena lette lalanna sesuai. Oh, si panrasa mani itu? Iya, pura ka tama pertandingan mengaji mengija. Iya. Iya, ri ampe masih taka lette sapo. He. Apa ko de wissengi bacai, lette onro kasi. Oh, tania baca lette, iko lette. Iya. Padahal iko kayolo nadengi aga, tappa makanya si guru. Mana gak koko situ kada kade si wissengi jadi palette si aleku. Coba kada bang anu ke, mangaji ko kere biasa. Bapak biasa ro, Bapak Suwardi Salim. Ngaji ko kare mangkali, ngaji ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Kalau barang begitu. Iya, narampai suruh kali supaya naga wisang. Mangija ko kare. La Dores to su asli na mangija. Wah, ya. Iya, biasa pertandingan tama mangaji, mangija ma. Iya. Makkada, teppunna sakku, La Dores. Oh, langsung. Cinrasena jaga pampulu rasena karata rasena ta Jakarta. Ya, sip, ya, ya, sip. Aja marukang kero, ajinna bunting ini pada tangan kilo mai. Magai? Hah? Magai na tangan ki? Na tangan ko. Magai? Ada kumagi na tangan ko. Magai? Majai tapamu. Oke, baik, kita sambut dulu satu penampilan rekan-rekan Bung Herman. Iyaro keluarga melo mappenre botting, informasi, pole ko ambuana botting. Jadi ada dua pilihan. Aga. Iyaro melo mangoto, angoto ki, melo mallalang, alalaki. Dua pilihan tega manyameng-nyameng tasedding. Melo ki olahraga, alalaki lo kilo tellu. Meki pele manyameng-nyameng mangoto ki. Oh, tuan, apa mereka? Engka mopa, engka mopa lalang. Aga. Engka to tu lupi sadia. Iya, tembus ko monri dalam pokok iyaro. Alah. Tentunya lewat penampilan rekan kita Bung Herman. Karo cibai malah datang, hei, hei, hei. Sini kerja, kerja, hei. Hei. Jangan judi. Wasangi jarona, cuppa tudang, tau pale. Lah. Ah, anre. Manessani dipake. Mage molli ka, Bo? Ah? Mage molli ka? Moni moga, moni moga. Moni, moni. Hei. Moni moga. Issakade. Moni. Issakade tega je ulu tega bori, eh. Paressa memang ni. Ah? Paressa. Cedde je mancaji tai sapi ni. Kares, kena dengar di acara nanti mata tanggal 21. Iya. Makkoni, makkoni, makkoni sapingnge ku masalah sunti. Tenang aja, iya mati ya, kong kadale nanuremu malah iya mi ugere. Ambo sojo. Degere na kena, Ci. Degere na kena. Aja dipakkoi ro menicummu. Iyanaro, iyanaro podaeng kada. Tega je, tega je me pasialangi, ibu-ibu ja. Tete ki napoji. Iya, kadaka, iya, baby napoji, poda memang ni poda anuremu. Makkeda aga? Poda masso pura musialana pinu ni racun. Bara mate masitta. Lo mo tu boleh munoi. Allah. Maderri kaji tu ya mappikkiri. Maga ko jana-jana ya lamu mo nappa cadidi ku takajana-jana makkeda ka tau mo kaji mebbu iyaro. Iko je tu makkebbu ai Dores e. Allah, puange. Tena je tau iya linru. Makanja apa tipe lo mameng? Maga. Ko male lo pia alena yala jangkar. Wasa kena cappu eppang alena. Pura ini naro pura to. Cappu eppang e. Iya. Cappu to doang alena to do alai kampau suana. Iya. Nanre kasi bale sipolo. Ma upodangi kampus kadang kotoranna sipolo. Makku mettomi. Ala, tassellamoi gare biasa anakna wettu, iya wettunna massu tanta. Bayangkan tellungesso patampenni mabbabang. Manengka? Iya, takkale poncinna. Iya mani gare nasu sukke mani sikupang. Ala, ladde patu. Iya, di. Wei, wettunna tu gare jajiang, iya. Okko mitu wiri mata tanae si. Iya. Lalu mo tu ni takedo-kedo le pamale. Bisa lah tau. Wettunna gare timbang ko makna. Maga appa gara tellu kaca. Pura iteppa posina dua mani garang appa kaca. Ulawa kapang. Indo, cadondo, cadondo. Baddandi bandike ku. Ala, ku ala. Narupe appona. Ala, de to kata salah pakkita. Panca. Engka tu appota pura talireng ini. Siruntu appona. Iya, mi tu gattange ko jambatange wasengi tai. Kita nyanyi dulu. Iya. Angkat tu lagu ta Lamaddu bersama dengan La Sinring. Iya. Ke pencipta na masuk. Iya, engka. Ke pasutina. Ipin Mustafa. Tama muko momo, tama. Telluki, telluki. Tama muko momo. Tama kasih. Makanya apa tu ko makkar loji, he? Magai. Pada ji bembe. Macici ki jaro makkar loji ni. Iya. Jempol dulu, jempol. Iya. Satu, satu. Satu. Jempol mato je tu. Jempol ini. Telunjuk, telunjuk. Itu makanya jadi jempol. Bisa mo kira arlojina napake. Arlojina puna. Masuk, Kak. Jalan, Momo, jalan, Momo. Masuk, Kak, aja. Ya, jempol. Jempol. Dua, dua. Dua. Jadi lale besi waktu ni pendek kola kapala. Mana, Kak? Ya, segi bawi. Jol, jol. Momo, Momo, Momo. Ya. Macca ko makko? Maccai. Iya. Macca ko makko? Macca ladde, Kak. Anu gare? Nasambung ini mana? Dia na cocok ko, dia na kena dua. Itu kan itu sih ini jadi oleh tamai. Dores, engka gare rancanana melo mabbene kan ite, ite nak bene. Ya, ada. Makkada ka abene non di anak. Iya. Iko namale ya saya pak bareng pengia. Iko melo pakana kadua. Makanya ko dua, engka anakmu dua ni tappana. Iko salah yawa. Siddi magaretta, siddi mata pamputu. Iya. Weh, oke. Melo pi pale mabbene nalaka bapak angka. Iya. Iya, de gati bapak mau bali-bali ko de itu mulai salah main. Angka mana dia? Oke, satu dari album perdana dari kami, iya, produksi dari Resto Musik Record. Alamat nasi goreng. Bersama dengan Haikal Musik Party. Let's go, bungkusi. Say. Tega je mala botting anggota e? Niga je botting e? Ah. Kada ko iya na papikkiri ka je sappo e. Iya na je papikkiri ka sappo e. Larasi asekku mana kata. Larasi asekku mana kata Rocky ku. Itu siapa pikkiri ka de? Botting itu mana kamate la momo. Asik. Hey. Ya. Ite kere ya, ite kere ya, si Baci. Cedde baju. Iya, mau naik kok. Pindah ke dulu, pindah ke. Alah, apa nih Mercedes? Kita hira. Pindah ke dulu, pindah ke dulu. Masuk ting orang, masuk ting. Anggota Eroti, ini mana ulau. Mustafa asekku, ubacai undangan, taroki asekku Ramadu. Res. Leto tania anggota Eroti. Ini mana ulau solo. Jangan dulu, jangan dulu. Larasi asekku. Ada orang masih langsung. Taroki asekku Lasinri. Aji, tanya Ji. Wita tu, wita tu. Asik. Oh, kamu mau? Iya. Ya, suka. Lamadu, lamadu, sia no mappanguju, natosi gandeng lao ri bottingnge. Botting, botting. Aja na mubannuku, motoro padu-padu, laleng mapatu-patu. Cebol, cebol. Asik. Kepala. Lasinring, lasinring, lettu diri bottingnge, sisele anak dara pajelli. Engka mewa ka micawa, engka to koraika, engka to kawelaka. Hai, hai. Hai, hai, la sore. Hei. Hai, la sinri. Taroni tania asetto metta taroi. Dua saputo mi 500 i soloreng. Noni kita we manre. Sudah makan, sudah makan. Sudah, sudah. Oh, kenyang. Sudah. Oh. Sudah minum? Sudah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Sudah tidur? Sudah. Oh, kata Ira. Ya, sekolah orang tua. Asik. Awe. Lamadu, lamadu, masija no mappanguju, natosi gande lao ri bottingnge. Aja na manuku, motoro pedu-pedu, dalam batu-batu. Asik. La Sinring, La Sinring, lettu ni ri bottingnge, siselle anak muda pajelli. Engka mewa ka micawa, engka to koraika, engka to kaweyaka. Wah, jadi nona dari Zaira. Ayo, sama. Ai La Sinring. Kita, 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 asal ternyata taroki. Dua sebbu tomi 500 iseloreng. Goto kurang manre. Aga de pagau? Aga pigi ala molo ni manre. Masuk dia. Mega to pai solokang. Iya. Siaga? Dua sebbu 500. Foto pura. Metu tamacu tu mabbanga-banga. Tanah podo pada sisa pedores. Ai, iya ko itahire paccio siladeki parakai Muhammad ya mola ada peno ala nalanya lah. Ai, kapang megor di ramoci. Iya, paccio ni mabbengi. Iya, naro na, napa ada napa gores. Allah. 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 Tanya je Hawa. Mana kayak malu kini? Tanya je Hawa, na sappo. Agan pale. Baunna sumpammu. Bagi mau anu caci. Anak kasih separa ko mabbonangoi. Bengi tanya apa? Hawa. Aci, de ko sinabonango. Pada sedih kumuru kak wisi. Pura mani, pura mana na baru la Dores kurupa no. Ini mata pakai kaci. Kalinci. Langsung tahu. Allah. Katoro masuk tu tau tu ko lino tali apa? Iko je tombo pertama aku. Sejak kalau lo pangulu. Ina anak siddi mi. Ina anak siddi mi tau na. Kami galak ambo na. Iya, ro gare waktu ku melo jaji, de na siladde peddeng emakku. Jaji. Iya, langsung ni barasing messu to lah. Sinangi ma tappa heleko. Pura kata makkutana ko Ustaz, kada ko Ustaz. Aga ipigau ko meki makabbu acebol, makkeda Pak Ustaz, aheleko ko malam pertama. Jadi messu. Itu sih anak budakka. Ada apa? Ada. Makkeda, iya nasa ko melo ko maccebol-cebol, gampang mi, makkeda satu carana, nakkeda 10 mi anu, bari 10 tu mi jaji. Lalu apa Dores? Oke, Dores, kita lanjut. Ya, kita kembali ke cantik-cantikan lagi. Iya. Kita tampilkan dulu vokalis kita. Siapa lagi? Tampilan kedua. Kanja-kanja to sa disappo. Bagus. Hah? Hah? Ih, ih. Yara si nasa. Yara si nasa. Apa dua ya, i? Apa ini? Isi. Ini. Ini dari keluarga. Iyaro keluarga yang melo mangantara botting, supaya siap-siap ki, insya Allah, tette 2. Oh, jam 2. 2.00. Waktu tidak ada lewat dan tidak ada lebih. Tidak kurang. Setengah jam kita dek cowok ini. Iya, jadi iyaro meloe selle modelna cilla'na, kaselle memang ni makkukkuae. Nulle sitengah jang proses. Ade'na je tu ne paressa, cillaki ko tomatoa mana sappo. Magai. Ada nenekku ko melo lo botting e. De naruntu cilla'na. Pasangan ni paccukka tellu. Nappa iyaro bulu matanna upangolo yawe. Cilla'na makkita. Makkokkoe gare najokka tauwe. Oh, iya. Ini bisikan yang terakhir, jadi. Iya, de pale na tette 2, melo ni jokka. Iya. Iya. Jadi, iyaro keluarga melo mangantara botting. Melo mangantara botting alias Maprola. Maprol, Maprol. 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 Keluarga yang kepingin berangkat Maprol. Ya, ko bahasa Arabna Maprol. Akhirnya. Bahasa Muhammad, ya, Maprol. Akhirnya. Artinya, me di jokka telo Maprola. Beda Maprola. Wala ini menyesal. Isi. Atau manulu, manulu lulu lela jatapa. Iya, pogai baki. Informasi ero degaga nola ketua tongkang ukur. Masa nanu di molo tongkang. Makanya ko tongkang, ko makkunrai sibawa. Ini ya wala de alena lagi ya. Makkunrai. Dia kada makkunrai. Alena tempat. Alena tempat. Makkunrai, alena itu. Engka tau paja iye. Lalu kita hira, lalu kita hira. Iya. Anggotaku, anggotaku, tes, anggotaku, Bang. Iya, pilih. Ada ini ya. Kenapa itu harus membuang kayak ini? Iya, iya. Sorry, sorry. Lepas aja lah, lepas aja. Ada apa aku narenna? Nah, sini aku lepai mulai dulu ini. Terus, pada aku terus terang, dia juga gak undang-undang, aku lepak mau. Amo lepak. Amo melo mulu kok. Oke, baik. Jadi informasi untuk keluarga yang ingin mengantar pengantin, silakan bersiap-siap. Mas Bayu, selamat datang, Mas Bayu. Maje nengka penne paccing ibawa lokoro. Mas Bayu, Mas Bayu, Mas Bayu. Oke, kita lanjut. Iya. Kita hadirkan dulu satu vokalis kita. Siapa kadang-kadang akan tampil? Langsung saja kami hadirkan dulu. Wow. Adik kami. Wow. Baby Febrianti Aji Alam. Wow. Wow. Lagi. Bose, bose. Bose, bose. Maka ko jiko sa, maka ko jiko. Wow. Dari mani-mani ya. Weh, weh, makku memang ya, aku campur dulu ku sapo, madari ulang ganti suka umpunane itu. Aja, aja, degaga pi bos, pura malam paso aja tenangka. Yo, japi, japi ko, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tai. Aji, engke wae. Hah? Moro tai. Moro ko sapo. Aja nah. Iya. Poro cari japi jolo. Ci, Ci. Pakai lo lagi, Ci. Hah? Hah? Iya, biasa biduang jacang, Ci. Ini nak ku malolo itu. Ci, ini biasa mau. Wasa, wasa biasa ko rukesa e. Make dami ini, ko kami dua baru. Make dasiki. Jadi melo ko make dami. Lalu ni pasangnya makan aja mesti ngai ujangan nih. Lepas sih. Agana, kan harus mita kue. Hati-hati mau kena rendah ko mati ko. Kama. Ayam itu maces. Kama tu narempa ko salo ni tahira tu. Dan nak kata sabar kau. Iya, iya, kenapa? Tende tende iya, iya, iya. Makan aku si tahira. Tende tende iya, iya, kenapa lah kata teppu. Tahira. Makan agak dana ko tahira. Makan sako, sako taro. Ci. Bateku biasa pangajari ko wettu ko sibawa ki to. Bukan ero anak daramu, he. Pertama ni. Ita ni, maga ni. Bukan itu anak daramu. Pertama ni. Jadi, maga, maga. Maga. Masuk lagi ke mati. Kita ada kerja ni. Mama tu aku malah ko lasono. Ya, apa panrasa ko mantili. Purani tu, purani tu selle asenna indonaku mantili. Aga toje wettunna perre pangele tau e kasi, oi, da wenni-wenni kainuku. Wettunna seteraki sitaung, iye, wih, doe. Ni kacokko moto ka, kuele kada ka. Macekko si kade, yolo ko macet, iya. Eh, sana foto, eh, sana. Tinggi visualnya, Momo. Asik. Asik. Momo, ini visualnya. Ya, ketoni Tahira. Apa ada? Iya, ada Bang Yaren dan pernah kami juga cintai. Iya, tuh, nih. Ya, Bapak Ibu yang masih setia menemani kami di sini. Abbicara no. Abbicara aja, Pak. Masuk sama munyong. Apa dia? Bicara no. Abbicara aja. Dia lucu nanti kalau pusadanna. Nah, itu anakmu je tu, Ci, kamu mengawi. Orang kamu. Kamu ini sholat nikah. Pokoknya ini masalah orang sana ini mau kena. Lucu dah kena saya. Aci, mettu ko kecil maga ko. Sabarang pako Aci. Pada mana kata mettu mana jerompe. Kebopor terus. Aja na kami dari panggung ya tadi kan kagak memo iko. Anu, iya na Tahira. Tapi anu, iya baja. Ridwan. Eta aku masa di mangale tombos mani mettu kue. Kenapa tuh? Ya bau tadi. Karo bapak. Maga. Pak, kita kasih anu re, tapi lampi-lampi. Tajami-jami ka, Pak. Ci. Matu pi wassuro japi ko Pak Ustaz. Tage. Pak Ustaz aga na japi pole tega ni ko dipake iye. Apa aruanni je sanro, onroi massanro na de pernah melo maloppo e. Mako metong ya, Ci. Iya, apa kapang na maloppo iye ko panre ipupu iye. Cinna ko sa dipanre tawasa. Aja, abo soju. Aja, Ci, bibi mu panre. Aja na Pupuk Kaltim. Akke loko jolo. Mo. Iya, katu lagu, iya, katu lagu waktu mana lalu ngasu. Oi, oni raki cilik. Taira si bawang. Cewek modern. Iya, nah, nah. Tes, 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 Bang Dede, tes. Jago repa ulumu. Iis, panggilan kepada Iis, Obi roko cewek. Iis, cantik, cantik, Iis, cantik, Iis, sini. Cantik, ya. Iko balik susah. Cemburu tadi. Obi roko cantik, cantik, ya. Tahira. Cemburu, cemburu. Tahira. Cantik, olehku cantik. Oh, tidak apa-apa. Alhamdulillah. Angkat tu cantik raro, Pak Guru, kok mata. Agi-agi upau ya, temu pau. Iya, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenning rara matutup balla. Cenning rara matutup balla. Angin lalo, angin lisu. Angin lalo, angin lisu. Iya, apa namanya menyawana? Iya, apa namanya menyawana? Ambona. Ambona. Ya, kepura nakke anuku. Hah? Japi aja, ro. Ya, lagi nasapu de na upake. Lo ko mappunuangi. Bah, ini, gini lo garek lo monri. Tengok pojok, bro. Aci, aci. Sini, sini, Son, sini, Son. Iya, ko bahasanya pakai ada apa desa kan, Aci? Terima kasih ko pamulai, dia pamulai. Mage, iko manyameng nyawamu, alena nama sola ladde. Ih, nenreki kadane, Ci. Tanya dalle, Ndi. Aga pale. Alena liwa codekanna. Momo. Iye. Tekko nuandi melo ko siala. Mage. Pura ko siala de gaga anakmu apa? Mage memang, iye. Bosi makanna. Ite kare ambomu pas-pas. Apa tu mita bos itu mabur. Wedding mo tu na. Wedding mo pale mo. Usoppo ko ya payawa. Ambo mangoang. Coba kare. Aja, aja, Ci. Maliwa siro kapa ko soppo. Anu, sumpah sih, jujur. Kamu ya, ya, lagu apa, lagu apa? Rante, rante. Rante, rante. Upak dulu bahasa Inggris. Ya, ko melo ko. Ya, tisu jolo, ya, tisu jolo, ya. Pak Desa itu maroca, itu mari kongke itu maroca, pasal dia sudah. Maja muganggu tau naruntu cewek. Pekko carana melo mabbene, ucoro nai waktu lette. Mage, mage, mage. Pada mimo. Pak, mage, mage, mage lompona. Siladde sikka inappa peccu cappa'na do pada mi lasuna-lasunae. Terus, aja mulai siriku di wendi. Di wendi mana tu asunna? Pada lasuna cella cidde si. Itu lagi na betul lagi Dores. Ya, rantena beneku, pakanyarina. Hei, hei. Iya, naro, kan di atas standar nih. Asik. Italia. Keluarga yang ingin mengantar mempelai, silakan ke mobil. Ya, sekali lagi. Stop, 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 stop. Aci. Menjasi bayi, Aci. Menjasi bayi. Aja niko, iko, gara-gara iko. Makasih ya. Ala momo. Engka iye, engka iye, engka iye. Magi na kau. Engka iye roe. Oh, karu balik. Engka roe. Tegi je ulumu. Masengi borimu. Moni, moni. Moni, moni. Alai kaderai. Alai. Belo mu buang rasa. Asik, untuk isi. Ada perminta CDP. Ujung itu cewek. Alai, saudara. Pasti kau sini. Pada pesan dulu, kacamata lada, sibawa bene. Lupa kadareng. Lupa diri. Bato-bato ka itu sapo. Ena jarawana mate. Ita hira baca sipa apa asal melo si cukke kina cucu. Matti nyawamu sappo nalena bahagia. Nappa mutu naganrusu tau de' gani manu. Omo. Elo bobo kan dape ko mai. Mama makanja-kanja ni lagu mo. Iko mana tu makkelong de' napaja terri-terri panasu-nasu ri munri. Ih, kanja pada buku ci. Kada ka magi ta terri tante kada najinna ki rumpu. Oh, ke situ telepon ci ya. Ni gero ni gani na. Aja marakka. Akka ni pale olo. De' wakka jolo passenga. Oh. Halo, de' pa je waja iki aja ki. Moni mopi je tu. Hah? De' uballe ko sappo. Pasti gak mutu. Pasti gak mutu. Oh, aja na pale wakka. Terpaksa iko matu apa borokat tu. Aji. Aji, kalau lesi usah di. Rangka si tahira yoloku. Pokoknya pada tahu ilalang WC we. Ai, aja na. Momo. Iya. Aja mappolo barra ko yolona nanrewe na. Magi, Bang? Nasaba ko te termos. Pada kami pada sere ina wandi ku tanru tedo. Magi. Madeppe kami lo mala nanre silulu tawe. Iya. Mana kayaknya ku napessa naseng jumbo. Naseng iya galong. Allahu Akbar. Baik, kita akan sambut lagi, Bu. Iya. Satu penampilan dari vokalis kita, penyanyi kami. Ya, langsung saja kami hadirkan.